Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 22. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 22. Nawˬ paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw nawˬ paw sha la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ. Iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve ngaˇ teˇ ceuˬ pfuhˇ tiˍ htaꞈ ceuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, pfuhˇ tiˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw hk'oˆ lo yawˇ chehˇ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˉ nyi teˇ ceuˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve ngaˇ k'awꞈ ceuꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˉ nyi chi iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'awꞈ chehˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ paw sha ve aꞈ heuˆ gaˇ jaˇ, ceuꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, paw sha ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ geh maˇ chehˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ geh chehˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le. Paw sha hk'aˇ, mehˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve aꞈ pa taw yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ laˆ mehˍ, bon lawˬ laˆ mehˍ. Awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo cawˬ ve hk'e dawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ cawˇ le k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ paw la k'o kaꞈ le, caˬ bon na bon meh ve, caˬ bon shiˉ na bon shiˉ, caˬ bon tiꞈ na bon tiꞈ le. Bon bon k'oˆ ve awˬ meh teˇ maˬ keu ve, htoꞈ ma pa taw le, awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon k'oˆ ve teˇ maˬ, bon k'oˆ ve teˇ maˬ keu piˇ-a k'o meh, G'uiˬsha ve awˬ bon meh ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve laˇ. Oˇ hk'e k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ bon ve, bon k'oˆ ve awˬ meh tiˉ hpoˆ keu-a k'oˆ leh ngaˬ hui lehˬ bon g'a jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ meh meh-a leh G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve maˇ heˆ lawˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo neˬ maˇ Laˇ huˍ ve liꞈ hpu tiˉ k'o, nawˬ paw sha la ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw nawˬ paw sha la ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍbrehˇ liꞈ leh Heˍlaˍsaˆ liꞈ htaꞈ te leh hteˇ te yuˬ tawˆ-a ve, Shaˍlonˍ Yuˇdaꞈ taˍ yuˬ tawˆ-a ve, maˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, ထာဝရဘုရား၏ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာသည် စည်းစိမ်ကို ဖြစ်စေတတ်၏။ ထိုစည်းစိမ်၌လည်း ဝမ်းနည်းခြင်း ရောနှောတော်မမူ k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ. Paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ paˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ a shu geh laˬ ve le. G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve law. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma awˬ g'euˆ ve Awˬ pa geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ sha ve awˬ bon, paw sha ve awˬ bon, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ bon, awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon leh awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ nyiˇ ceuˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve. Ngaˬ hui awˬ bon htaꞈ ceh tiˉ lawˬ leh, awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a g'a te chehˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Awˉ lawˉ pui teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ canˇ ve chaw, ngaˬ hkawˇ maˇ na ve chaw, awˬ yanˇ shehˆ co awˇ co hk'a gaˬ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hiˉ co-e awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ peuˬ teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ jawˇmawˇ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Daˍviˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ Yeˍhkawˇniˆ Yeˍdaˍkiˆ hk'a gaˬ Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ceh tiˉ jawˇmawˇ te tcuh ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh teˇ caˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ shinˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ co-e htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh luˬ-e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh maˇ daꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, awˬ meh daꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ co-e htaˇ hpehꞈ taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ co-e hk'a gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ shinˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ mawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw gaˬ-o k'oˆ a le oˇ ve a, ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve, ngaˬ pu ngaˬ pi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka nehˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ nawˬ naꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ k'o, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve. Chi pa Aˍbraˍhanˍ chi htoꞈ ma te le, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Iˉcaˆ kaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yaˍkoˆ awˬ hk'aw leh yaˇ paˍ i naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ viˉ paˍ lonˉ ceh g'a keunˍ ve, awˬ shinˉ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, awˬ pa mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve htaꞈ awˬ e awˬ yaˇ teˇ geh jehˬ daꞈ leh heˍ leh, awˬ viˉ paˍ ve awˬ shinˉ htaꞈ heˍ yuˬ law yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 49 maˬ, ka nehˉ 25, 26 hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 49 maˬ, ka nehˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo, nawˬ pa ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ leh, mvuhˇ naw ma ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ miˬguiˬ hk'aw ve iˉ kaˆ ciˇ caˬ leh awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ, awˬ shiˍ awˬ nu leh suhˉ veˆ teˇ hpaˍ, hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, Yoˇsehꞈ ve uˉ k'oˍ hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh g'a hpaw toˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve. Awˬ bon oˇ ve a shu geh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ le k'o, yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ geh taˍ laˬ ve. Aˍbraˍhanˍ teˇ caˉ Iˉcaˆ, Iˉcaˆ teˇ caˉ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ teˇ caˉ te leh Yoˇsehꞈ htaꞈ hk'a te naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi geh aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a taˍ ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ cuˇ leh gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui geh ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui htawˇ teˇ caˉ ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ chi k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 18, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo hk'a k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Yawˇ chi hk'e te laˇ ve lehˬ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve pa taw yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh hehˉ puiˉ hk'aw lo caw toˉ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, a shu yawˇ ve ti mi, a shu yawˇ ve hko, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ve ceˇ paˍ caˍ ma, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ g'a htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te puiˉ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh ngaˬ hui te leh g'a ve taˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'o, awˬ lawn k'o nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha maˇ leuˇ. Oˇ ve awˬ bon pa taw nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon piˇ-a k'oˆ ve, oˇ ve awˬ bon chi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve, chi pa taw nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'o tehꞈ, awˬ leh meuˇ htaˇ Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve awˬ pa, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ htaꞈ cuˇ leh naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˉ lawˉ peu teˇ maˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha la jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Aˍbraˍhanˍ aˬ htoꞈ ma pa taw paw sha ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw paw sha ve, yawˇ ceh tiˉ la maˇ heˆ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ kaꞈ k'awꞈ paw sha k'ai ve. K'o Lawˇtaˍ paw sha ve k'oˆ ve chaw a shu htaꞈ pa taw le. Yawˇ ve aˉ shuˍ paˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ pa taw paw sha k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw paˇ lo chehˇ k'o, chaw oˇ ve kaꞈ awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ paw sha tcuh piˇ ve yoˬ. Laˍbaˍ kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ paw sha tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Iˉcaˆ htaꞈ bon naꞈ ve, Iˉcaˆ Yaˍkoˆ htaꞈ bon naꞈ ve, chi pa taw Yaˍkoˆ chi yawˇ k'ai yawˇ ca chehˇ ve, yawˇ awˬ maˉ muiˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ puˍ hpehꞈ la tuˬ ve Laˍbaˍ, Yaˍkoˆ pa taw paw sha la ve. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo chehˇ k'o paw sha la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 maˬ ka naˉ 3 leh ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Yaˍkoˆ htaꞈ bon naꞈ ve hk'e le, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Yoˇsehꞈ chehˇ taˍ ve Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a paw sha la ve. Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a chi g'aˇ hteꞈ paw sha la ve g'a mawˬ ve. K'o ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw htawnˍ awˬ hoˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paw sha la ve. G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ cuˇ leh htawnˍ awˬ hoˉ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ paw sha la tcuh piˇ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ ve suhˍ hk'awꞈ g'a ponˬ e ve ceh tiˉ maˇ heˆ, k'awꞈ paw sha la ve. Chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tiˉ teˇ peˇ gaˇ ve ngehˇ taˇ taoˇ naˉ na lehˬ k'oˆ ve maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ uiˍ leh daꞈ k'o, ngaˆ awˬ meunˍ hkeh zuhꞈ g'a jehˇ g'a caˇ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui ve nawˬ k'oˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ hawˉ shiˍ meh a laˇ k'o, liꞈ faˆ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ, paˍ viˇ teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ leh hpoˆ caˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ, nehˬ siˉ g'uiˇ teˇ maˬ, hpawehˇ chi lonˉ teˇ maˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw leh naˍ, maˇ heˆ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ leh naˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw maˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ 317 ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a chehˇ ve, Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ laˇ? Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ laˇ? K'o, k'a muiˬ liꞈ chi teˇ pawˆ htaꞈ k'a k'o, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le? Ngaˬ hui awˬ bon g'a ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ ve. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve g'a hkanˍ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le? Shu htaꞈ awˬ bon g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lehˬ miˬguiˬ hk'aw bvuhˇ tawˆ la-oˬ k'o lehˬ, nehˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shoˆ yaꞈ e ve hk'e le. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ neˇ lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shoˆ yaꞈ e piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo hk'a cawˬ taˍ ve miˬguiˬ miˬ tawˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˉ lehˬ nuˇ lehˬ cawˬ leh zuhˇ mvuhˬ nawˉ lehˬ cawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ ve chaw awˬ paˇ lo chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, oˇ hk'e le ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui meh awˬ bon g'a ve chaw neˇ naˍ, awˬ bon g'a ve awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw le naˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ ca nyi leh, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ chi ve awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ piˇ le k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 1 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ka naˉ 14 hk'a gaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi geh daꞈ ve awˬ shinˉ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ lawˬ. Awˬ bon g'a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo maˇ g'a chehˇ leh awˬ bon maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ k'oˆ ve law. Ca lo awˬ pa awˬ e co-e htaˇ G'uiˬsha hkeu-a leh, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw hpehꞈ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa G'uiˬsha a loˍ maˇ ca. Yawˇ ve awˬ pa bon yehˬ hk'aw shaˉ hoꞈ te keu ve, yawˇ ve awˬ pa G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh pa taw mvuhˇmiˬ haˍ g'awˇ ve, awˬ yanˇ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaˇ, yawˇ awˬ co-e g'aˇ hteꞈ paw sha la taˍ ve k'oˆ ve chi, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ-aw G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ k'oˆ ve le k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhꞈ jaˇ ve sha hteˇ lonˉ Bill Gates yawˇ k'oˆ ve, haˍ g'awˇ ve awˬ pa awˬ e geh nawˬ paw la ve pa taw nawˬ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ g'a hpehꞈ ve chaw, nawˬ venˇbaˆ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ suh htaˇ kaꞈ nawˬ lehˬ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te suh k'o oˇ ve lehˬ nawˬ venˇbaˆ yoˬ k'oˆ ve. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ tcuhˉ taˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ bon g'a ve chaw htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'e le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cuˇ, awˬ bon g'a ve chaw kaꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ le. Ngaˬ pa ngaˬ e liꞈ maˇ heˆ jaw, ngaˬ pa ngaˬ e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ pa ngaˬ e maˇ paw sha, ngaˬ poˬ ngaˬ pi maˇ paw sha, awˬ shinˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yehˬ kaꞈ maˇ ca laˇ, ti mi kaꞈ maˇ ca teh laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ shinˉ k'oˆ ve chaw teˇ pehꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ piˇ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Bon ma le 21 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh dawˇ nyi chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ k'o, hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ yaˇ maˇ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ-a k'o, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ leh nyi ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ tuˬ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hpeuꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ k'oˆ ve hkawˇ tiˉ taˇ na, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve maˍ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ leuˉ awˬ leuˉ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Saˍ laꞈ k'oˆ ve hkawˇ a ceh na leh Liꞈ hpu maˇ hpeuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shonˇ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh paˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh hpeuꞈ g'aw nyi. Kaˇlaˇ hpu ve vaˍsheˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, King James vaˍsheˍ ceˇ chi ve ceˇ, Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ te ve peh jaˇ. Nawˬ hui ve Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ biˇ law maˇ biˇ law hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve ma ve caˇ liꞈ awˬ kuiˉ puiˍ hpawˇ lo g'a nyi. Heˍbrehˇ, Heˍlaˍtaˆ, Paˍliˇ dawˬ maˆ, မြန်မာလို အနက်ပြန်ထားတော့ ဆရာ ယူဒတန် အနက်ပြန်ထားတယ် k'oˆ ve, Heˍbrehˇ ve Liꞈ hpu, awˬ hkuiˉ puiˍ ve Heˍbrehˇ ve Liꞈ hpu, Liꞈ hpu piˍ leh Heˍlaˍsaˆ ve Liꞈ hpu, Liꞈ hpu suhˉ chi ve htaꞈ hteˇ yuˬ-a leh ma ve te bvuhꞈ-a ve yoˬ k'oˆ ve. Ca lo ngaˬ hui ma ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw chehˇ-a k'o, Liꞈ hpu piˍ, Liꞈ hpu suhˉ, Heˍbrehˇ liꞈ, Heˍlaˍsaˆ liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ maˇ hpawˆ k'ai, maˇ vuiˇ k'ai. Ngaˬ hui ve ma ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ maˇ heˆ heˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e te bvuhꞈ-a ve, oˇ hk'e te bvuhꞈ-a ve, Heˍbrehˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ k'o chi hk'e k'oˆ leh, k'oˆ ve k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma heˍ laˇ kaꞈ taˇ na. Ngaˬ hui ve ma ve Liꞈ hpu chi ve lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ htaꞈ hteˇ bvuhꞈ-a ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ liꞈ htaꞈ hteˇ bvuhꞈ-a ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh g'aw nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le k'o, Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chi hk'aˬ hk'e te naꞈ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ jaˇ law le. Awˬ bon heuˆ gaˇ jaˇ, awˬ bon g'a gaˇ jaˇ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ ve, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ awˬ pon ngaˬ awˬ taˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, ngaˬ ve co ha g'a teꞈ tuˬ po tuˍ hpfuh hk'aw lo teꞈ tu la ve, ngaˬ awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha geh chehˇ leh ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ awˬ taˇ suh ve teˇ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ teꞈ chehˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ ve le. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo, suhˆ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ yawˇ hkanˍ suh htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo pfuhˇ baˬ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ suh baˬ taˉ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ tuˬ yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui na-e la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve naˬ kuiˬ pa taw ngaˬ hui naˬ ve chi na-e la ve ceˇ. Ngaˬ hui ve a naˬ na-e ve nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve pa taw g'a naˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a gu na-e laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui na-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ na-e tcuh laˇ tuˬ ve awˬ pon yoˬ law k'o, naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma gu kaꞈ maˇ na. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ hk'aˬ ve geh gu kaꞈ maˇ na-e ve, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ geh laiˉ pawˆ g'a hkanˍ taˉ-oˬ ve, hk'e g'a shaˍ teˇ shaˍ jaˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ, yawˇ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ suhˍ jawˇ ve chehˇ sheˍ ve yoˬ, deh sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ gu na-e laˇ maˇ g'a ve a naˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ tuˬ, yawˇ a loˍ cawˇ ve yawˇ awˬ bon naꞈ taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 4 te leh 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve ha lehˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ ve nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ. Ca dawˇ maˇ gaˬ k'oˆ laˇ k'o ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi-a ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve, chiˇ mvuh ve te-oˆ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ paw sha chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui awˬ pon haˍ g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ leh, haˍ ve g'awˇ ve oˇ ve htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve pa taw nawˬ hui paw sha la ve yoˬ. Ngaˬ hui paw sha la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ lawn cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ paw sha laˇ ve, chi kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'oˆ lehˬ hk'aw yuˬ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˉ ve k'o, venˇbaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehꞈ la leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo hk'aˬ hk'e ve awˬ bon kaꞈ loꞈ la maˇ gaˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lo hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ naꞈ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le? Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ k'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 1 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ maiˉ taˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shinˉ g'a tuˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ ve Awˬ ha hpu peu laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ve awˬ shinˉ awˬ bon ngaˬ hui g'a tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ yinˉ tcuhˉ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ ve, chi pa taw awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'o, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve paw ve sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shu kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te naꞈ ve law le k'oˆ k'o, awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, g'aˇ va ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ cuˇ leh caˉ htaꞈ caˉ ma bon naꞈ k'ai ve law. Oˇ hk'e te leh awˬ bon g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. K'o nyi hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'o, awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh, awˬ bon g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi geh kaꞈ awˬ bon maˇ g'a kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ bon g'a ve chaw paˇ lo maˇ g'a chehˇ leh awˬ bon maˇ hpehꞈ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, yawˇ awˬ bon naꞈ ve law. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'aw ve hk'aw lo hk'a dehꞈ na yuˬ leh, hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha hpehꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, chi teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ heuˆ gaˇ ve, paw sha gaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ co caˇ te chehˇ ve aꞈ kehˉ, daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˉ miˇ te g'aꞈ yuˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le. Awˬ bon oˇ ve piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, caˇ maˇ mehˍ dawˬ maˇ mehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ hkawꞈ taˍ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ haꞈ yuˬ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.